Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qala mu'allifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Adabul waladi ma'a ummihi. Adabul waladi utawi iki bab nerangake tata kramane anak ma'a ummihi sertane ibune walad. Panduman kang awal ayuhal waladuhe eling-eling anak. Al adibu kang sopan. Idza arafta nalikane weruh sapa sira. Weruh ta'aba ummika ing kangelane ibu ira. Fitar biatika ing dalem didik ira. Wa uzma mahabbatiha lan gedene demene ummuka laka maring sira. Fabima mongko kelawan opo za tajziha bales sapa sira ing ummuka. Topan mestine innaka sak temene sira iku la taqdiru ora bisa sapa sira antajzia ing yen to bales sapa sira ummaka ing ibu ira. Wa ma alaika lan ora ana keduwe sira illa antak malah kejaba yen to nglakoni sapa sira bihadhil adabi kelawan iki-ikilah tata krama. Dai panduman kang kaping pindho antan tasila yen to nurut sapa sira awamiroha ing pira-pira perintah ibu ma'al mahabbati sertane seneng wal ihtirami lan mulyaake. Wa ta'malan nglakoni sapa sira nglakoni kula syai'in ing saben-saben suwiji-wiji yufarihu kang bungahake apa kula syai' bungahake qalbaha ing atine ibu. Wa tabtasimalan mesem sapa sira ama maha ing dalem ngarepe ibu daiman ing dalem selawase. Watu sofihaha lan salaman sapa sira ing ibu kula yaumin ing dalem saben-saben dina. Watad walan ndongaake sapa sira lahu maring ibu bitulil umri kelawan dawane umur fisihatin sertane kesehatan wa afiatin lan sertane kewarasan. Tai panduman kang kaping 3 wa antah dzaro lan yen to wedi sapa sira mingkuli syai'in saking saben-saben suwiji-wiji yukdi kang nglarakake apa syai' qalbaha ing atine ibu. Fala takbis mongko aja mrengut sapa sira biwajhika kelawan rai ira idza amaratka nalikane perintah sapa ibu ing sira bisyai'in kelawan suwiji-wiji au ghadibat utawa bendu sapa ibu alaika maring sira. Wala takdzib lan aja goroh sapa sira alaiha ing atase ibu autas timaha utawa misui sapa sira ing ibu autatakallama utawa guneman sapa sira ama maha ing dalem ngarepe ibu dikalamin kelawan guneman qabihin kang ala. Autang dzura utawa ningali sapa sira ilaiha maring ibu biaini haddatin kelawan mripat kang mendeleng. Wala tarfa lan aja banterake sapa sira sautaka ing swara ira fauqa sautiha sak dhuwure swarane ibu. Wa idza dolab talan nalikane nuprih sapa sira
min ummika saking ibu sira syai'an ing suwiji-wiji fala tatlubhu mongko aja njaluk sapa sira ing syai' amamat doifi ing dalem ngarepe tamu wa idza manaatka lan nalikane nyegah sapa ibu ing sira ya faskut mongko menengo sapa sira wala takhdab lan aja muring sapa sira au tabki utawa nangis sapa sira au tuhamhim utawa nyono ala sapa sira alaiha maring ibu. Alhamdulillah kita sampun lebet bab ingkang kaping 12. Ten mriki tasih enten hubungane kalian ibu utawa tiang sepah kaula dalah panjenengan sami. Jadi wingi niku nerangake belas kasih ibu bab saderenge, sakniki nerangake tata kramane maring ibu. Kados napa? Tata krama kalih ibu niku pendidikan awal wonten kitab Akhlakul Banin niki. Niku tata kramane ngeten iki. Adabul waladi ma'a ummihi. Bab menerangkan tentang budi pekerti anak terhadap ibunya. Ayuhal waladul adib, hai anak yang mempunyai sopan santun. Idza arafta ta'aba ummika fi tarbiyatika wa utma mahabbati halaka. Setelah kamu mengetahui betapa sulitnya ibumu dalam mendidikmu dan telah membesarkan dirimu dengan penuh kesenangan, fabimadza tajziha, maka apa yang akan kamu balaskan terhadap ibumu? Tab'an innaka la taqdir ajziya ummaka wa ma'alaika illa an ta'mala bihadhil adib. Tentu saja kamu tidak akan bisa membalas itu semua. Adewe kan ora iso mbales napa-napa ingkang sampun dipun kangelan kali ibu. Ibu kangelan ngandut, adewe napa saged ngandut ibu kan mboten saged. Terus ngramut awake dhewe, gedhekne awake dhewe, nyenengi awake dhewe sing hubungane belas kasih kalih pendidikan-pendidikan sing sae dumateng awake dhewe. Niku sedaya kita mboten saged mbales punapa-punapa kalian ibu. Wa ma alaika illa an ta'mala bihadhil adab. Apa yang akan kita perbuat? Kita tidak bisa berbuat apa-apa untuk membalas itu semua kecuali hanya melakukan budi pekerti. Jadi balesane awake dhewe ning wong tuwa niku namung belajar sopan santun. Menjadi anak yang terdidik, menjadi anak yang soleh ketika laki-laki, yang menjadi anak yang solehah ketika perempuan. Terus tiang sepah niku pun marem, lah awake niku gadah tata krama ngoten. Tiang sepah niku pengarep-ngarepe anak niku gadah tata krama, dados tiang ingkang soleh lan solehah niku pun marem. Dadi enggak butuh balasan-balasan jenengan kedah ngandut ibu niku. Perkara yang tidak mungkin. Itu enggak mungkin. Selajenge antam tasila awamiroha ma'al mahabbati wal ihtiram. Kamu harus nurut apa-apa yang diperintahkan oleh ibumu dengan rasa senang hati dan memuliakan. Jadi sasampune ngertos bahwa ibu itu mempunyai jasa yang besar terhadap kita. Kangelane ibu, enake ibu ki yo enake awake dhewe, ora anane ibu yo ora anane awake dhewe. Nah, niku kita dituntut untuk nurut napa kemawon ingkang diperintah kalian ibu. Ora megur nurut tok, nurute kalian rasa seneng lan kalian mulyakaken. Dadi lek dikongkon ki ora oleh grundel. Ya budal jane dikongkon tapi grundel. Ngoten niku kurang pas. Adabe kurang pas. Ya budal ya seneng, ya mulyakne. Ngoten. Wa ta'mula kulla syai'in yufarrahu qalbaha. Kemudian kita harus melakukan sesuatu apa saja
yang di situ membuat hati ibu itu senang. Di opo ae sing dilakoni kuwi ndadekno atine ibu iku demen. Gak oleh gawe atine ibu cidro iku gak oleh. Watab tasima ammamaha daiman, dan kita harus selalu senyum, selalu ceria selama-lamanya di hadapan ibu. Gak oleh ngarepe ibu ki kok ngarepe mamake lek basa Jawa. Merengut gak oleh. Kudu sumringah, demen. Sampai kapan? Selawase. Itu gak ada batasnya. Watu sofiha kula yaumin wadat walaha bitulil umri fisihati wa afiyah. Kemudian kita juga harus bersalaman kepada orang tua, terutama ibu, itu kula yaumin, setiap hari. Wadat walaha bitulil umri fisihati wa afiyah. Kita juga harus mendoakan ibu dengan doa semoga panjang umur, diberikan kesehatan dan kewarasan. Itu adalah adab-adab anak, balas budi anak terhadap orang tua. Jadi balas jasa-jasane tiyang sepuh niku pendidikan awal niku kalih tata krama ngeten iki, wong tuane didongakne. Kalih wong tuane manut aja mbrengkelan ngoten niku. Seterase wa antahdharo min kulli syai'in yu'ti qalbaha. Kemudian kamu diharuskan untuk takut ketika melakukan sesuatu yang menyakitkan hati ibumu. Terus kon wedi ora oleh nglakoni perkawis napa kemawon ingkang tumriku kok nglarani atine ibu. Iku mboten pareng. Kok kedadi emut-emut kon wedi, saurung nglakoni iki wedi, aja bareng nglakoni lagi wedi, bareng nglakoni seneni mamake lagi wedi. Ku kleru. Jadi bahasanya ku ketawal. Takut melakukan sesuatu yang di situ nanti bisa menyakiti hati ibu. Ono lare ingkang cerdas niku saderenge nglampahi napa kemawon niku dipun angen-angen riyin. Oh iya, iki engko nglarani atine ibu napa mboten? Iki engko pas napa mboten, ngoten kedahi diangen-angen riyin. Pados napa? Sepados napa kemawon ingkang kala dalah panjenengan sami lampahi teng mriku mboten dadosaken atine tiyang lintu niku cidra utawa atine tiyang lintu niku lara. Malih-malih atine tiyang sepah utawa malih-malih atine ibu lara ngoten diangen-angen. Fala ta'is biwajhika idza amaratka bisyai'in, maka kamu tidak boleh cemberut, wajahmu tidak boleh cemberut ketika ibumu memerintahmu. Ketika ibumu memerintah sesuatu, kamu tidak boleh cemberut. Dikongkon apa kemawon yo ora oleh kok ngrundel muring-muring. Au ghadibat alaika, atau sampai di situ ibu marah kepadamu. Itu yang enggak pas. Jadi sampean dikongkon, sampean malah grundel ae, kemudian ibune ghadab utawa bendu ambek sampean bahasa Jawa nih. Kalau bahasa nasional ya marah terhadap sampean. Kok ibu sampai marah itu sudah fatal. Kemudian fala takdzib alaiha, kamu tidak diperbolehkan berbohong terhadap ibumu. Dosa sampean ngapusi ibu. Autastimaha, kamu tidak diperbolehkan berbicara kotor, bahasa Jawa ini misui ibumu, dosa, walat, bahaya. Kamu tidak diperbolehkan bicara-bicara kotor, bahasa-bahasa binatang itu sing menggunakan bahasa-bahasa jeneng-jenenge binatang dengan nada tinggi, kaya bahasa Jawa yo kaya asu, terus celeng dan lain sebagainya dengan menggunakan nada tinggi, itu adalah bahasa-bahasa misuh, itu tidak diperbolehkan. Malih-malih kalih tiang lintu mawon mboten angsal napa malih kalih tiang sepah. Jadi langkung mboten angsal. Bahaya, dosa, walat. Autatakal lama amamaha bikalamin kopih, kamu juga tidak diperbolehkan berbicara di hadapan orang tua dengan menggunakan bahasa-bahasa kotor. Di bahasa-bahasa kotor itu bukan orang mek misuh tok, bahasa-bahasa sing lain.
Jadi diusahakan ketika berbicara dengan orang tua itu dengan menggunakan bahasa yang halus, bahasa yang baik. Kayak cara wong Jawa ya minimal yo basa. Karo wong tuane iki basa. Kadang kita itu lupa ambek wong liya basa, tapi ambek mamake dhewe, ambek wong tuane dhewe, ambek wong tuane, ambek maratuane iku malah ora basa. Iku kleru. Ambek wong liya basa apa meneh wong sing berjasa ambek dhewe luwih-luwih guru-gurune awake dhewe, wong tuane awake dhewe. Kudune ya luwih basa. Tapi kadang-kadang karena saking akrabe, saking cedeke bendino ketemu malah ora basa. Klenti. Ambek wong liya ya basa, malih-malih kalih tiyang sepah lan kalih-kalih guru ya basa. Golek wong Jawa. Kalau wong nasional ya yang penting di situ menggunakan bahasa yang baik, tidak melanggar kaidah-kaidah kesopanan ya sudah. Ngoten. Nah, wong Jawa itu kan gadah bahasa tersendiri. Umpami orang ya berarti boten niku lebih halus. Kata-kata boten itu lebih halus daripada ora. Walaupun ora itu juga bukan bahasa kasar. Bukan bahasa yang di situ tercela, tapi di situ biasanya dilontarkan kepada orang-orang yang seumuran atau kepada orang-orang yang di situ umurnya di bawah kita. Kalau dengan orang lebih tua itu ada bahasa tersendiri yang lebih halus. Autanduro ilaiha bi'aini haddatin. Kamu juga tidak boleh melihat ibumu dengan pandangan tajam. So, bahasa Jawa niki mentelengi ibuke. Itu tidak diperbolehkan. Dosa. Jadi nyawang wong tua yo sing apik. Nyawang wong liya yo sing apik. Nyawang wong liya menteleng-menteleng jotosi wong sampean. Mboten pareng. Jadi ngaten-ngaten iki kadang perkara yang sepele tapi kita itu kalau tidak tahu adabnya itu sakarepe dhewe. Mulane damel pengimut-ngimut ngeten iki. Wala tarfa sautaka fauqa sautiha. Kita juga tidak diperbolehkan mengeraskan suara kita melebihi suara ibu kita. Jadi gak oleh ibu nyeluk le, jawabe nyapo lebih tinggi daripada suara ibu. Nada-nada yang seperti itu tidak diperbolehkan dalam ilmu adab karena kurang pas, gak oleh. Si berbicara itu yang penting sudah didengar ya sudah. Misal wong tuane nyeluk kondile saking mriko ajeng teng pundi, ajeng teng mriko. Yang penting yang bertanya itu dijawab sudah mendengar cukup. Enggak perlu menggunakan nada tinggi, banter-banter. Enggak perlu. Kecuali di tempat-tempat tertentu. Tempat-tempat tertentu kayak ngarep salon, ketika kita tidak mengeraskan suara kita, maka musamiknya tidak mendengar. Dan yo itu tempat-tempat tertentu. Tapi lek sekirane di situ tempatnya itu tidak terlalu rame, kita cukup berbicara saja itu sudah dengar yuk, nggak usah banter-banter. Itu adab. Wa idza dolabta min ummika syai'an. Dan ketika kamu menginginkan sesuatu kepada ibu, falatatlubhu amamaka doifi. Maka kamu tidak diperbolehkan untuk meminta di depan tamu. Jadi pas jaluk duit, jaluk opo, itu usahakan ojo ning ngarepe tamu. Kadang-kadang suatu ketika ibu iku punya rasa malu. Iya lek ibu duwe duit, mak jaluk duite enek tamu terus dikekne. Itu ora tak dadi masalah. Yang jadi masalah itu ketika kamu minta uang di depan tamu dan ibumu tidak punya, orang duwe. Itu akan membuat tamu kita rikuh, terus ibu kita malu. Itu bahaya. Itu adab. Adab yang seperti itu digunakan. Karena ojo malah digawe kesempatan. Dijaluk pas enek tamune koncone ibuke. Ibu tak jaluk duit ae, cedek koncone kan nek ora ngeki izin. Lek ngeki saiki izin, ojo malah digawe kesempatan ngoten niku. Dosa. Mboten pareng ngoten niku mboten pareng. Tuh, gak duwe tata krama. Jenengan mboten gadah tata krama, mbok pilih nglampahi perkawis ngoten niku. Wa idza mana'atka faskut. Dan ketika ibu menyegah ataupun ibu tidak memberi,
ataupun ibu mencegah kamu, maka kamu harus diam. Jadi pone njaluk duit, mak njaluk duite. Wis urung duit-duit le, sesuk ae. Diam. Ora oleh merundel-merundel, nesu-nesu dan lain sebagainya. Kemudian ketika mau bepergian bisa larep dolan ambek koncone, pamit ambek ibuke kok sementara dilarang, ojo dolan dhisik, bantu ibu dan lain sebagainya. Itu kamu harus diam. Enggak oleh gerundel nesu-nesu ambek ibu. Dosa sampean. Dosa. Jadi perkara-perkara seperti ini harus dipelajari. Ibu itu tahu apa ya yang baik untuk anaknya. Jadi kadang-kadang suatu ketika kita dihalangi oleh ibu untuk bermain, itu tidak ada kata-kata yang keluar dari ibu untuk pencegahan alasannya apa, tapi itu semuanya itu pasti mengandung alasan. Jadi tidak ada ibu itu menginginkan anaknya itu menjadi orang buruk. Tidak ada ibu itu menginginkan anaknya itu tidak bahagia, itu tidak ada. Tapi kadang-kadang suatu ketika kita dicegah itu kan emosional kita itu nggak terima. Wah dolannya ora oleh dan lain sebagainya. Setelah mengerti seperti ini, kita itu diam. Yang jelas apapun kehendak ibu itu yang lebih baik untuk kita. Wala tahdab au tabki atum hamhim alaiha. Kamu tidak diperbolehkan untuk marah ataupun nangis ataupun di situ menerka buruk terhadap ibumu. Jadi di sementara dipenging yo menengahi. Jaluk duit urung dikei yo menengahi. Ojo malah nesu-nesu. Itu ada alasan-alasan tertentu yang dimiliki oleh ibu. Yo kadang-kadang kan ada ibu itu yang menjelaskan urung duit-duit le, duite sik digawe iki ada kepentingan yang lebih penting. Jajane sesuk ae. Ada yang terima. Ada yang menjelaskan seperti itu. Tapi kadang-kadang kan ada yang tidak menjelaskan, Bu njaluk duite, sik ora enek duit. Padahal ada yang ngerti duit-duit. Itu kadang-kadang ada yang marah. Kita harus berpikir secara mendalam bahwa uang yang dimiliki oleh ibu itu tidak semena-mena semuanya itu untuk jajan kita. Ibu itu membagi mana perkara yang penting, mana perkara yang harus didahulukan, itu didahulukan. Itu sebagai anak yang berbakti pada orang tua, anak yang mempunyai sopan santun dengan orang tua, punya budi pekerti yang baik, itu harus mengerti keadaan keluarga, terutama keadaan ibu. Ojo gampang nesu. Jangan angan dipikir alon-alon. Ya ngoten niku nggih perlu didikan. Lek mboten nate dilatih, ya butuhe eneng ngoten niku ya nesunan ngoten. Nggih, kita mawon pengajian akhlakul banen bab kaping 12. Mugi-mugi manfaat. Semoga kita lampai sekedik-kedik adab kalian ibu kita. Mau pertama, kita tidak bisa membalas semua perkara yang dilakukan oleh ibu, kangelane ibu. Dengan tata cara kita membalasnya itu adalah dengan berbudi pekerti yang baik terhadap ibu. Caranya bagaimana? Caranya ada. Kita tidak boleh marah-marah terhadap ibu, kemudian selalu bahagia kepada ibu, tidak boleh melakukan sesuatu yang di situ bisa menyakitkan hati ibu, dan harus melakukan sesuatu yang di situ bisa membuat bahagianya ibu. Selain daripada itu masih banyak lagi, tadi sudah dijelaskan, kita harus mendoakan ibu kita supaya berumur panjang dengan kesehatan, kewarasan. Kemudian kita juga harus takut melakukan sesuatu yang di situ bisa membuat ibu sakit hati. Kita harus nurut dengan ibu dan lain sebagainya. Tidak boleh marah-marah ketika dipenggal, ketika disuruh melakukan suatu perkara. Ketika ada tamu, jangan meminta sesuatu di hadapan tamu dan lain sebagainya. Kita amalkan, sedikit-sedikit kita amalkan. Insya Allah kita akan bisa ketika kita sudah terbiasa. Kintenipun ngoten kemawon pengajian wonten saat niki kita sampung lintu wedal. Saking kula kadhelapatipun nyuwun ageng pangapunten. Wallahu a'lam bishawab. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi